Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева и талун гӧсьт логопед, дефектолог Татьяна Герман. Бур лун, Татьяна. Бур лун. Аттьӧ, мый локтінныд миян студияӧ. Зэв интереснӧй тема. Сы вӧсна мый ме кӧть эськӧ лыдди, мый ӧні, бӧръя кадас, ӧнія челядьыс зэв тшӧкыда артмӧ сідз, мый найӧ сёрнитӧны лёка. Заводитӧны сёр сёрнитны, уна дефект сёрниас. И зэв тшӧкыда овлӧ, мый бать-мамлы лоӧ шыӧдчыны логопед дорӧ. Тайӧ збыль сідз? Збыльӧн ойӧ уна челядь, кодъяс колӧ, кодлы именно отсавны, да? Отсавны, да. Вот. И миян даже овлӧ, мый дыр виччысьӧны и ӧчередьяс, мый сымда уна челядь. Тайӧ кутшӧмкӧ миян кадлӧн аслыспӧлӧслун, ну, шуӧны, мый йитчӧма гаджетъяскӧд, мый ӧні этша челядьыскӧд сёрнитӧны, бать-мамыс, челядьыс мыйкӧ асьныс аскӧдныс, бать-мам асьныс аскӧдныс, ставӧн телефонъясын, мыйкӧ компьютеръясын. Тайӧ сыкӧд йитчӧма, либӧ тайӧ мыйкӧ... Ну, вермас тоже тайӧ лоны, потому что ӧні ёнджыка челядьыс миян наблюдательяс. Ага. Вот. Ылӧ ветлӧдлыны оз ков, мунан уличті, либӧ сэн автобусын, либӧ поликлиникаын, кӧні челядь ставныс видзӧдӧны мультик. А водзынас, кыдз ми быдмам, да, котралім, ворсім ывла вылын, гуляйтім, ӧні сійӧ ставсӧ вот ограничивайтӧны. Думайтӧны, мый лучше мед пукалас коляскаын, телефонӧн киас. И ставыс лоӧ бур. Артмӧ, бать-мам кокньӧдӧны ассьыныс олӧмныс, но вӧчӧны тайӧ кадӧ лёк челядьлӧн сӧвмӧмлы. Ну да, но мукӧдыс думайтӧны, вот сэтшӧм лӧсьыд мультикъяс, ставыс развивающӧй. Ага. Но быдлаын колӧ мера. То есть, да, позьӧ видзӧдыштны кутшӧмкӧ фрагментъяс, но сійӧ ставыс должен лоны ограничение. Медся бур, сійӧ медым челядьыд, кага, да, активнӧя котраліс, даже шуӧны, игрушкаястӧ пӧ позьӧ ставсӧ уберитны, лучше шведскӧй стенка, медым сійӧ сэні сӧвмис. Потому что миян ставыс мунӧ первой крупнӧй моторика, сэсся уже вуджам мелкӧй моторика дорӧ и уже речевӧй аппарат дорас. Артмӧ, мый бурджыка челядьыс сӧвмӧ физическӧя, да, сылӧн лысьӧмыс, да, шуам, сымын бурджыка сылӧн и уджалӧ юрвемыс, и кылыс уджалӧ бурджыка. Да. Ӧні ещӧ челядьыс миян ойӧ дышӧсь. Сы вӧсна мый, ну, лучше гортад куйлыштны диван вылын, да, кытчӧкӧ ветлыны, ойӧ уна челядь оз, может, мам-батьыс оз сідзи мотивируйтны ли кыдзи, ме сы вылӧ даже ог тӧд, кыдз шуны, сы вӧсна мый заводитӧны ветлӧдлыны, потому что эм и индивидуальнӧй обучение, эм и групповӧй, да. И кутшӧмкӧ кадӧ заводитам казявны, вот сійӧ ёнджыка тӧвнас, да, вот Новый год бӧрти. Я не хочу, мне лень, я устал. Вот. А мыйла? Потому что, ну, оз водзӧ мам-батьыс сёрнитны, оз висьтавны, мый колӧ, кыдзкӧ оз мотивируйтны, может быть. Или, ну, он кӧсйы, эн ветлӧдлы. Татшӧмыс тоже овлӧ. Но тані нӧшта эм, кыдз шуасны, да, другая сторона медали, да? Кор бать-мамыс гижӧдӧны став кружок вылас, и челядьыс мудзӧ, збыль вылас мудзӧ, и сійӧ сэсся оз кӧсйы. Ну вот колӧ перегорайтӧ, да? Да, да, да. Колӧ вот бӧрйыны, вот мый ӧні главнӧ, мый ӧні колӧ. Колӧ уджыштны логопедкӧд, значит, колӧ сэтчӧ мӧдӧдны. Кӧсъян кӧ развивать, например, музыкальное направление, колӧ сэтчӧ. То есть колӧ тані бӧрйыны. Вот. Но мен кажется, мый 3-4 арӧса кагалы кутшӧмкӧ прям профессиональнӧй спортивнӧй кружокъяс да музыкальнӧй пока оз ков. Тані колӧ ставсӧ перво медым юрас ставыс вӧлі, шуам, да, порядок, сэсся водзӧ, водзӧ, водзӧ. Ну, английскӧй вылын, да, да, шуӧны, мый оз на куж сёрнитны, но... Да, сэтшӧмыс тоже. Да, ага. Но, да, бергӧдчам логопедия дорӧ, да. Вот кутшӧм арлыдсянь кагаясыс тіян дорӧ заводитӧны вайӧдны? Унаӧн уже 2 арӧссянь гижӧны. Ага. Вот. Но логопедъяс миян, коді уджалӧны, найӧ ёнджыка, конечно, босьтӧны кокниджык, шуам, да, уджавны более ыджыдджык челядькӧд, да. Но ме, например, лично уджала 3 арӧссянь. Менам овлӧны и 2,5 арӧса челядь, но тайӧ неуна мӧдпӧлӧс специфика, ми сэні ог шыяс пуктӧй. Ми сэні запускаем речь, да? То есть челядьыс локтӧны, оз сёрнитны вообще, либӧ ымзӧны, мыйкӧ вӧчӧны, киас петкӧдлӧны, а именно медым заводитіс кагаыс мыйкӧ шуны, вот ми та вылын уджалам. Вот, ёнджыкасӧ. Сэсся ми водзӧ аддзам, мый кагаыслӧн уже сёрнитӧ бура, да, фразовая речь, да, сійӧ вермас шуны кывсӧ, например, лёка, потому что сылӧн сійӧ шыыс абу. Да, кывйыс оз тӧд, кӧні сійӧ должен лоны, сійӧ здукас, да, кор сійӧ шысӧ должен шуны. Сэки уже водзӧ уджалӧ логопед. Овлӧ, мый ме челядьсӧ, кодӧс лэдза, передайта аслам уджалысьяслы водзӧ, а овлӧ, мый ме водзӧ сійӧ кагаскӧд до конца уджалам. Но та логопедлӧн да уджыс, тайӧ быттьӧ кутшӧмкӧ математика, да, тайӧ стӧч мыйкӧяс, сы вӧсна думыштлун кӧ, да, шуам тай, речевой аппарат. Оз ӧд, буракӧ, весьшӧрӧ сідз шуны, аппарат, да. Сы вӧсна мый быд шы миян артмӧ кывлӧн, ну, кыдз кылыс, аслас места. Да, места, кутшӧм местаыс сійӧ инмас, не пинь дорас, кытчӧкӧ нӧшта и артмас кутшӧмкӧ шы. Сійӧ жӧ уналӧн оз артмы ӧ. Шыыс коми кыв йылысь кор заводитан сёрнитны, ӧ-ыс кыдзи артмӧ. Ну, колӧ кывтӧ сэні татчӧ лэптыны и весиг, кыдз филологъяс шуӧны, да, среднеязычный, заднеязычный, переднеязычный и сідз водзӧ. Быд шылӧн эм аслас стӧч ин кывлӧн, да, быд шы артмӧдігӧн. И тайӧ, буракӧ, челядьыслы ті тшӧтш кыдзкӧ гӧгӧрвоӧданныд, да? Да, да, но ми простӧй кывйӧн челядьыслы висьталам. Ме, например, менам самӧй ичӧтъяс, и сійӧн ме найӧскӧд видзӧдам. Миян эм сэтшӧм вом, мый тайӧ миян домик, да, и сэні миян олӧ кыв, сэні пиньяс, и вот вӧчам разнӧй упражнениеяс, велӧдам, велӧдам. И вот сійӧ тадзи. Кодлӧнкӧ сразу артмӧ, кодлӧнкӧ оз. То есть вот сідзи вот образнӧя, да, то есть босьтам, петкӧдлам, и найӧ пытайтчӧны вӧчны. Но кор миян эм нарушение кутшӧмкӧ ёнджык, да, кутшӧмкӧ, может быть, диагноз, сэки, конечно, уже нин заводитам инструментъясӧн уджавны, зондъясӧн. Миян эм неыджыд ролик, кӧні ті уджаланныд челядькӧд, ме вӧзъя режиссёрлы петкӧдлыны, видзӧдлам, кыдзи, кутшӧм ногӧн челядьсӧ велӧдӧны мича сёрнитны. Язык смотрит в носик. И резко. И полетела точка. Губы приготовили. Усики. Губки учим напрягать губы. Можно помочь. О, какие вы у меня усатые. А теперь червячок у нас на крючке, на удочке. Максим молодец. Язычок трогает верхние зубки. Дима, ротик открыт. Поднимаем язычок. Тянем, тянем язычок. Острый, Дима, старайся. Молодец, Алена. Пальчики убери. Язычок высунь. Ой. Отлично, Вика, молодец. Максим. Супер, молодцы. Жуем сушку. Жуем, жуем, жуем. Тадзи вӧчисны упражнение, сэсся сёйисны. Да. Кыдз шуасны, полезное да мыйкӧ. Чӧскыд. Да, найӧс ой ёна кажитчӧ, найӧ уже нин виччысьӧны. Кор. Так, кор миян сэні кутам сійӧ вӧчны, сійӧ ли кутшӧмкӧ мӧд упражнение. Ага. Но артмӧ, татшӧм упражнение сертиыс позьӧ гӧгӧрвоны, гӧгӧрвоӧ оз челядьыс тайӧ заданиесӧ, да, вот ті шуанныд, кывтӧ петкӧдлы, и артмӧ оз сылы кывсӧ петкӧдлыны висьтас. Ну, тайӧ уже нин миян та групповӧй занятие. Та миян сентябрсянь майӧдз, да, и кор найӧ локтӧны сентябрь, октябрнас, да, сэки, конечно, сьӧкыдджык, и колӧ быдногыс найӧс заинтересуйтны, и вот сэки пыртам. То есть позьӧ вот просто, да, перйы, петкӧдлы, вӧч. Вот. А мед наяслы вӧлі интересно, вот ми применяйтам вот татшӧм приёмъяс, медым наяслы вӧлі вот кыдзкӧ не просто вӧчавны, а именно мыйкӧ видлыны. Сэсся радейтӧны юмовтӧ. И вот мен кажитчӧ, мый тайӧ кыдзкӧ даже наяслы отсалӧ. Менам ӧтик тӧдсалӧн, ӧти тӧдса, шуам, кор сійӧ ичӧт на вӧлі, ёртъяслӧн кагаыс, сійӧс нуӧдісны кор логопед дорӧ, и логопедыс сылы унаысь ӧти торсӧ висьталӧ, мед сійӧ повторит, сійӧ сылы вочакывсӧ висьталіс: «Оз ков меным 100-ысь ӧтиксӧ висьтавны, ме первойсяньыс ставсӧ гӧгӧрвоа». Да, но найӧ вот челядьыс татшӧмӧсь, мый налы тшӧктан, мукӧдыс даже специально вермӧны не вӧчны. Вот. И вот колӧ кыдзкӧ вот думайтны, схитрить где-то, медым найӧ вот вӧчисны сійӧ ли мӧд упражнение. Ага. Но кор бать-мамыслы колӧ видзӧдны, да, кагаыс вылӧ, кагаыс бӧрся, кор позьӧ гӧгӧрвоны, мый сылӧн лоӧны кутшӧмкӧ, ог тӧд, проблемаяс сёрнитан ногыскӧд. Вот кор сійӧс медводзсӧ позьӧ казявны? Ну вот чуся кага бӧрся уже нин колӧ видзӧдны. Абу миян, абу сідзи вот медицинаын, да, просто шуӧмаӧсь, мый колӧ вӧчны массаж, да, грудничокъяслы. 3 тӧлысьӧн, 6-ӧн, да, и 9 тӧлысьӧн, да. Ага. Вот, и сэки уже позьӧ аддзыны. Сэки специалист-массажист шуас, эм абу тонус кутшӧмкӧ. Вот, сэсся аслыд кыдзи мам-батьыс, да, ӧні вермасны видзӧдны, кодлӧн дзоля челядь. Чача бӧрсяс синнас видзӧдӧ оз, кыдзи кылӧ, гора, например, мыйкӧ кӧ уськӧдны, ну, пластмасс кутшӧмкӧ игрушка, среагируйтас кагаыс оз, видзӧдлас оз, может, даже вот кодлӧн уже ыджыдджык челядьыс вспомнитасны, вот, кӧнкӧ вот арӧссянь, да, ну, 9 кымын кӧ тӧлысьсянь специально челядьыс уськӧдлӧны, да? И мам-батьыс: «Ой, мый тэ уськӧдлан, да, мудзи нин тэ бӧрся убӧртны, лэптавны», а найӧ специально, найӧ кывзӧны. Тайӧ, например, мячикыс сідзи усис, а тайӧ машинкаыс, например, мӧд звук, да. То есть уже сэки нин позьӧ видзӧдны. То есть миян ставыс взаимосвязан: зрение, слух, да, обоняние, то есть ставыс ӧти, сідз шуам, да, уджалӧны ӧтлаын. Сэсся уже кор уже чуть-чуть ыджыдджык, кыдзи бергӧдчӧ, да, сэсся кыдзи пуксьӧ. Обязательно этапъяссӧ, да, кага сперва должен кыскасьны, сэсся вӧлисти кок вылас чеччыны. Ой, уна ӧні эм сэтшӧмыс, мый 7 тӧлысьӧн кагаыс уже кок вылас сувтӧма нин и кутшӧмкӧ первой шагъяс вӧчӧ. Сійӧ ой лёк. Сійӧ этапъяссӧ оз ков пропускайтны. Сійӧ вот испокон веков, да, кыдз шуӧны, кыдзи вот установитӧмаӧсь, мый перво тайӧ, сэсся тайӧ, сэсся тайӧ, сідзи колӧ. Вот. Ну, а кор, ну, тайӧ вот если кӧ развитиесӧ, да, видзӧдны, если кӧ ставыс бур, кӧнкӧ арӧс да джын кежлӧ уже на звукоподражание. Сэсся 2 арӧс кежлӧ уже кывъяс. Да, кагаыс вермас шуны, например, кывсӧ, ну, вот миян рочьяс кыдз, да, например, абу каша, а ка, да, или вот, например, вот менам аслам кага, да, шуам пока, а сійӧ вӧлі водзӧ на шуа кака, ӧні пытайтчӧны, да, пока, то есть п-сӧ оз чёткӧя, хотя кывйын папа зэв бура чёткӧя шуӧ, то есть сэні вот колӧ видзӧдны. Тайӧ кымынкӧ 2 арӧсӧдз, 2 да джынйӧдз. Сэсся 3 арӧс кежлӧ уже нин должен лоны более-менее фразовая речь. Но и ӧні ой унаӧн заводитӧны миян дорӧ шыӧдчыны, мый 3 арӧс кагаыс оз сёрнит. Вот сійӧ, значит, кӧнкӧ найӧ моментсӧ упуститісны, да. Вовремя кӧ заметитісны, может быть, но ӧні унаӧн оз радейтны медикаментозно, да, но позьӧ вӧлі кыдзкӧ активнӧйджыка кагаскӧд ворсны, да, медым сійӧ шуаліс. Вот. И уже 3-4 арӧссянь уже сэні звуковка. Сэні уже вот прям сразу тыдалӧ, колӧ оз. Эм некымын юалӧм, лыддям найӧс. Полина Пигаль юасьӧ: Татьяна Александровна, вы большая молодец. Сійӧ, буракӧ, тіянтӧ. Спасибо, наверно. Александр Чувьюров: кагалӧн кӧ голосовӧй связкаясыс омӧльӧсь, лёка сёрнитӧ, мый сэки вӧчны? Тані колӧ видзӧдны. То есть, ну, кыдзи на определитісны, мый омӧльӧсь, да? Колӧ видзӧдны. То есть мунны специалист дорӧ, сійӧ сэн сувтӧдас, да, установитас, кутшӧм нарушение, первичнӧй, вторичнӧй, да, миян уна нарушениеяс эмӧсь. Вот, и сэсся сэні уже нин тренируйтны. Ме бы рекомендую, смотря кутшӧм возраст, абу гижӧмаӧсь. Абу гижӧмаӧсь, кутшӧм возраст. Абу, абу, тані кӧ. Ага. Кагалӧн кӧ. Кутшӧм возраст, абу. Ну, сьывны позьӧ. Вот, медым именно кӧ голосовые связкаяссӧ колӧ сьывны. Медым сӧвмӧдны, да? Да, если кӧ шыяс, кодъяс на выдохе, сійӧ кӧ проблемаыс, ме кӧ сійӧ гӧгӧрвоа, сэні колӧ дыхательнӧй гимнастикаяс. Разнӧй, да. А Елена Хозяинова юасьӧ: кымын арӧсӧдз позьӧ на пуктыны правильнӧя звукъяссӧ? Кӧть кымынӧдз. То есть эм ӧд версия йӧзлӧн, да, шуам, сійӧ жӧ кутшӧмкӧ р буква. Миян, кстати, вӧлі некымын во сайын ӧти случай. Женщина, нывбаба, воліс. Ме пӧ уджала, кстати, вроде шуис телевидение вылын, да. Вот, сійӧ горшнас шуа. Ме пӧ кӧсъя видлыны. Вот, сійӧ ветлӧдлыштіс, но сійӧ менам центрын, вот, ещӧ некымын специалист, но сійӧ мӧд специалист дорас ветлӧдліс, вроде кыдз бы ставыс удачно наяслӧн пройдитіс. То есть позьӧ? Некор абу сёрни. Да. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, паныдасям минут мысти, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас, и сёрнита логопед Татьяна Германкӧд. Сёрнитім сы йылысь, да, помалім реклама, сёрнитны, мый позьӧ верстьӧ йӧзлы, верстьӧ мортлы некор абу сёр вежны сёрнитан ногсӧ, да, миян весиг Елена гижӧма вопрос, позьӧ оз ыджыдъяслы, верстьӧяслы вежны звукъяссӧ, шуам, картавитӧны кӧ. Позьӧ, да. Но сійӧ мортыслӧн кӧсйӧм, да, кутшӧмкӧ психологическӧй, да, психическӧй должен вообще настрой ли мый? Да, но сэн колӧ видзӧдны, кыдзи вот кывйыс, кыдзи артикуляционнӧй аппаратыс сылӧн. Сэсся ойӧй, уналӧн, например, звукыс артмӧ, но сёрниас оз вермыны пыртны, потому что сійӧ, например, 20 во сёрнитіс тадзи. Вот. И тані даже дзоля челядь, кодъяс миян волывлӧны, наяслӧн тоже, например, 6 арӧса, кымынкӧ 4 арӧсянь сійӧ миян горшӧн сёрнитӧ, да. И Кыдзи горшӧн сёрнитны, сійӧ кыдзи гӧгӧрвоны? Петкӧдлыны, да, артмас кӧ. Сійӧ наяслӧн дзоляник кывйыслӧн, да, кыдзи вибрируйтӧ, кыдзкӧ, кыдзи французъяс, да, шуам, оз кывйыс основнӧй, да, миян вибрирует, а именно сійӧ дзоляник язычокыс. Вот, но сійӧ сӧмын р шыас, да, либӧ мукӧд шыас тшӧтш? Оз, куш р шыас, да. Вот. И вот артмӧ, мый локтӧны дзоля челядь, вроде шыыс артмӧма, всё уже, ну, даже зэв бура вибрируйтӧ, уже прям чорыд, но сёрниас, свободнӧй сёрниас, да, сідз жӧ. И вот сэки ойӧ сьӧкыд. И ойӧ уна локтӧны, и шуӧны, вот миян сідзи, куш ӧти звук, а ми тані ветлӧдлам кык-куим тӧлысь нин. Тані уна нюанс, да? То есть даже элементарно ставыс зависитӧ кагаысь. Шысӧ позьӧ пуктыны, ну, ӧти-куим занятиеӧн, да? А кыдзи сійӧ водзӧ мунас, сэн уже автоматизация, сійӧ уже нин мам-батьысь зависитӧ и кагаысь. Кутасны оз гортас найӧ рекомендациясӧ выполняйтны, исправляйтны кагасӧ, и кыдзи кагас ачыс кутас асьсӧ кывны. А вот артмӧ, да, французскӧй р код ичӧт, да, кывнас артмӧ. И роч р, кор ми кывнаным, да, уджалам. Французъяслӧн кӧ асланыс р-ыс оз артмы, найӧ велӧдӧны мӧдарӧ. То есть тані методикаыс торъялӧ. Но мне кажется, наяслӧн даже кыдзкӧ сійӧ, наверно, наяслӧн даже сійӧ дзоля язычокыс оз и сідзи участвуйт, мне кажется, наяслӧн кыдзкӧ мӧдджыка. Тоже кывйыс уджалӧ, основнӧй кывйыс, но наяслӧн кыдзкӧ мӧдджыка артмӧ. Ага. Но артмӧ, быд кывйын эм жӧ аслыспӧлӧс шыяс, да? И методикаыс торъялӧ. Артмӧ сідзи, да. Интересно, да? Да. Но а кор, да, шуам, мый бать-мамыслы колӧ чужис кагаыс да видзӧдны, но казялісны, мый кутшӧмкӧ шыяс оз артмыны, налы колӧ логопед дорӧ пырысь-пыр? Да, тані зависит. Либӧ аслыныс позьӧ мыйкӧ вӧчны? Но позьӧ аслыныс гортас, ми ставныслы тоже шуа, гортас позьӧ даже вот любӧй, на бытовом уровне ставсӧ позьӧ отработайтны. Даже мукӧд мам-батьыслы вот занимайтчасны, и ми вот шуала, да, вот видлӧй тадзи, вӧчӧй тадзи, даже позьӧ массажъястӧ паньӧн вӧчны. То есть ӧні интернетад ставыс эм. Но ойӧ унаӧн кадыс оз тырмы, шуӧны, ми абу специалистъяс, ми лучше новлӧдлам. Конечно, если кӧ сэн кутшӧмкӧ серьёзнӧй нарушение, да, прям, ну, явнӧй, конечно, лучше специалист дорӧ мунны. А если кӧ возрастыс позволяйтӧ, да, кадыс эм, позьӧ видлыны. Но эмӧсь ӧд бать-мам, да, сэн баб-дедъяс, найӧ сёрнитӧны кагаыскӧд, сэні кыдзкӧ, но оз кыдз верстьӧ йӧзкӧд, а ог тӧд, кыдзкӧ тай, ну, кага моз, да, кага моз сёрнитӧны. Тайӧ отсалӧ кагаыслы либӧ мӧдарӧ? Мӧдарӧ. Мне кажется, тайӧ ойӧ лёк. Ага. Вот. Окота, да, лейкуйтыштны кагатӧ, но вот колӧ тані вот сдержаннӧйджыкӧн лоны. Ага. То, что сійӧ кыдзи кылӧ, сідзи кутас сэсся. Вот. И овлӧ даже уже, ну, ставыс нормальнӧ, кагаыс бура сёрнитӧ. И челядьлӧн вот кымынкӧ 4-5 арӧссянь ролевая игра, да? И найӧ заводитӧны сэсся тоже, особенно нывкаяс, кагаяскӧд тоже. Быттьӧ дзоля челядь сёрнитны, сэн тоже колӧ видзӧдны границасӧ. Если кӧ тэ казялан, мый кагад и сідзи сёрнитӧ ыджыдъяскӧд, то есть ворсыс, ворсыс, и сідзи водзӧ сёрнитӧ гортад, да, сійӧ колӧ сразу кагаскӧд сёрнитны, кыдзкӧ вот рамкаяс пуктыны. Вот, мед сійӧ эз вӧв, да, да, мед эз вӧв в привычку. А ассьыд, ог тӧд, радейтӧмтӧ тайӧс кыдзкӧ мӧд нога петкӧдлыны, да? Да. Ну, а кыдз, ті уджаланныд и верстьӧясыскӧд артмӧ? Но вот овлӧны, да, но сійӧ ӧткӧ-ӧткӧ. Сы вӧсна мый сійӧ жӧ кылан, ывла вылын мукӧддырйи, кор гуляйтан и сэн видзӧдан, баб гуляйтӧ, гашкӧ, внукъясыскӧд, ичӧтӧсь на коляскаын, и найӧ сёрнитӧны накӧд сідз. Кыдзи дзоля челядь, да? Кыдзи дзоля челядь. Но сійӧ лёк. Сэні шыяссӧ сідзи шуалӧны. Да, но сійӧ лёк. Сійӧ колӧ вот кыдзкӧ. Ну, ме, например, меным вот аслым даже некор юрӧ эз пырав, да, ме гӧгӧрвоны аслыныс верстьӧясыс. Да, а мыйла сійӧ сідз вӧчӧны, вот юавны, а мыйла тэ тадз сёрнитан, сійӧ тэнӧ гӧгӧрвоас. Сійӧ наоборот, кор тэ тадзи сёрнитан, тэнӧ оз кут гӧгӧрвоны. А кор тэ кутан сёрнитны, ну, обычнӧя, сэки, мен кажется, кагаыслы бурджыка. Да, и нӧшта татшӧмыс овлӧ, мый кор челядьыс лёка сёрнитӧ, кор эм сылӧн кутшӧмкӧ проблемаяс, кутшӧмкӧ шыясӧн, верстьӧясыс, ыджыдджыкъясыс, гашкӧ, тайӧ ыджыдджык чой-вок, гашкӧ, тайӧ вермас лоны и бать-мамыс, нӧшта кодкӧ, найӧ заводитӧны сы вылын серавны. Овлӧ татшӧмыс, да. Тайӧ тоже. А, ну, тэнад жӧ кагад, мыйла тэ сійӧс вот подтрунивайтан. Лучше отсышт. Лучше шу, ничего страшного, таун тадзи, аски лӧсьыдджык лоӧ, вот кыдзкӧ колӧ, вот тэ жӧ мам-бать, тэ жӧ тӧдан ассьыд, ну, кагатӧ, тэ должен сылы дорӧ аддзыны подход. Вот. Но сэтшӧм кагаыслы сьӧкыдджык вежны вот ассьыс сёрниногсӧ, либӧ мӧдарӧ, тайӧ кутшӧмкӧ стимулӧн ли мый лоӧ заводитны? Тані колӧ, наверно, видзӧдны, кутшӧм кагаыслӧн, ну, психологическӧй сторонасьны, потому что кыдз сійӧ восприимчивӧй или абу. Мукӧдыслы шуан, сійӧ даже оз казяв, мый сійӧс ӧбидитісны. А кодлыкӧ ӧбиднӧй кывтӧ он шу, и сійӧ сразу вермас ӧбидитчыны. Тані вот уже тоже, мен кажется, быдӧнлы ас ног. Ну, тайӧ ёна, буракӧ, самооценка вылас, да? Да, да. Сетчӧ. А кор сёрнитӧны, шуам, ӧти семьяын кык кывйӧн, да, шуам, миян уна сэтшӧм семьяыс коми-роч, да, батьыс, шуам, коми, мамыс роч, либӧ мӧдарӧ. И кывъяс, шыясыслӧн шуалан ногыс, рочьяс и комияс торъялӧны, да, и небыдъясыс. Вот кыдзи, кор кык кывъя семья, кыдзи пуктыны сідз, медым челядьыс бура сёрнитіс, эз вӧвны некутшӧм дефектъяслӧн сёрнитан ногас, но медым сійӧ сёрнитіс кыкнан кывнас бура. Сійӧ жӧ, шуам, зьӧ, коми зьӧ и сьӧ, сэні ся. Но тані колӧ, наверно, гортас, семейнӧй совет вылын, да, думыштны. Кыдз кӧсъянныд? Кӧсъянныд сразу пыртны кык кывсӧ, да? Ага. Сэки уже нин, например, мамыс коми. Мамыс сёрнитӧ куш комиӧн. И кагаыс сійӧс воспринимайтӧ, мый мамкӧд тадз колӧ. Батьыс роч, сійӧ батьыскӧд кутас сёрнитны рочӧн. Но ме, например, ог представляйт, кыдзи вот пукалӧны ӧти пызан сайын, мамыс кагаыслы шуӧ сэні: «Лок сёй», да, а батьыслы шуӧ: «Иди кушать». То есть, ну, тан колӧ думыштны. Ӧні ой уна, да, заводитӧны чуща кагаыскӧд сёрнитны уже кык кывйӧн. Тан должен лоны вот рамка, да, батькӧд тадзи, мамкӧд тадзи. А позьӧ виччысьыштны, кор кагаыслӧн лоӧ примерно 2-3 арӧс, кор уже кутшӧмкӧ языковӧй среда бӧрйыны, и сэні уже кутас аддзан, мый и пониманиеыс эм, и изъяснениеыс, да, мыйкӧ висьталӧ уже сійӧ кыв вылас, код вылын сёрнитӧ. Сэки уже позьӧ неуна пыртны мӧд кывсӧ. Унаӧн кӧ полӧны, мый кагаыс сэсся в совершенстве оз кут, например, коми кывсӧ сёрнитны, тані ставыс нормальнӧ. Пара тӧлысь кежлӧ сиктӧ, и кагаыс кутас сёрнитны бура. То есть колӧ языковӧй средаын овны. Вот. Сэки шыяссӧ бурджыка кутан. Да, сэки кутас кывны, да. Даже вот унаӧн, кодъяс велӧдчӧны, да, иностраннӧй языкъясӧн, найӧ старайтчӧны ветлыны сійӧ странаас, да, медым именно кывны речевӧй средасӧ. Тан сідзжӧ. А кодлӧн, шуам, да, эмӧсь тай музыкальнӧй слух, сідз шуам. Вот йӧз, кодлӧн бура сійӧ сӧвмӧма музыкальнӧй слухыс, налы кокньыдджык заводитны сёрнитнысӧ? Мне кажется, наверное, да. Да, сы вӧсна мый найӧ кӧ бура ставсӧ кылӧны шыяссӧ, и бура найӧ вермӧны кыдзкӧ юраныс тэчны. Мне кажется, да, может быть, оз прям стопроцентно, но кутшӧмкӧ юкӧдӧ сійӧ эськӧ, ну, мне кажется, да, ну, отсалӧ. И, да, сідз шуам, лайфхакъяс, да, ті шуанныд, мый чорыд, ичӧт челядь дорӧ кӧ бергӧдчам бара, чорыд сёян отсалӧ челядьыслы сӧвмӧдны, да, вом пытшсӧ. Да, сійӧ, потому что, ну, няклялӧ, няклялӧ, сійӧ жевательные навыки, да, ми шуам, сійӧ вот бура ставыс и сӧвмӧдӧ. Кывйыс уджалӧ, мышцаясыс уджалӧны, сэн уже точно нин гипотонус небыд кывйыс сэн точно оз ло. Вот. Сійӧ ставыс сӧвмӧдӧ. Конечно, колӧ думайтӧмӧн, да, сукар он сет 5 тӧлыся кагалы, да. Позьӧ кутшӧмкӧ сэн баранка небыдикӧс, да, то есть кутшӧмкӧ сэтшӧм вот. Медым сійӧ йирис, да? Да, да. Ми кор дзоляӧсь вӧлім, миянлы сетасны нянь кусочек, корочка, да, и тэ няклялан. Вот, но колӧ, конечно, под присмотром видзӧдны. Да. Да, а верстьӧджык лоин, сэсся и морков колӧ сетны. Да, да, позьӧ. Эм нӧшта Елена Хозяиновасянь, эм татшӧм юалӧм. Уна абу челядьыс школаас нин, кодъяслӧн звукъясыс лёка пуктӧма, и мыйӧн тайӧ йитчӧма? Уна челядь, да, уже школаын? Ну вот, да, мам-батьыс. Уна челядьыс, да, сэтшӧмыс. Эмӧсь, эмӧсь, да. Мыйкӧд йитчӧма. Да. Тайӧ бать-мамкӧд, да? Мый эз ас Да, сэні артмӧ колӧ вовремя, да, мунны специалист дорӧ. Сійӧ кӧ эз артмы, да, муннымӧ первой классӧ, сэн, например, кутшӧмкӧ шыяс лёкатӧд. Аддзанныд, мый сійӧ кор гижӧ, сійӧ шыяссӧ путайтӧ, например, да, либӧ кольӧ, да, оз вообще гиж, оз кыв, уже сэки второй звоночек, да, уже, значит, точно мыйкӧ не то. Вот, колӧ мунны. Бара огӧ мунӧй, сэсся водзӧ, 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 и сійӧ ставыс миян вуджӧ дисграфия вылӧ. Дисграфия, дислексия — это нарушение письма и чтения. Тайӧ сэтшӧм интереснӧ, да, мортыслӧн кӧ кутшӧмкӧ дефект, сійӧ и гижӧ сійӧн жӧ дефектнас. Да, но сійӧ, буракӧ, вот, шуӧны тай, рочьяс гижӧны оз молоко, а молоко, да, сы вӧсна мый сідзи шуӧны. Тайӧ сідз, да, сідз тшӧтш. Интереснӧ, да? Артмӧ, ну, вот, ну, кутшӧм кывкӧртӧд, медым челядьыс бура сёрнитіс, тайӧ бать-мамлӧн удж ёнджыкасӧ. Да, да. Колӧ, ну да, найӧ жӧ миян. Да, бура видзӧдны, бура. И артмӧ позьӧ вежны тайӧ лёка сёрнитан ногсӧ, вежны, и медым школа кежлӧ челядьыс нин. Да. Ну вот ми рекомендуйтам вот 6 арӧс кежлӧ, 6 да джын кежлӧ, медым уже нин вӧлі. Став шыыс артмис. Да, в идеале, да. Сійӧ картинас, идеальнӧй картинас. А сэтшӧмыс кӧ оз артмы, ну, уна миян, да, овлӧ мог, мый ми огӧ вермӧй мунны специалист дорӧ. Сэки уже нин колӧ видзӧдны. Ӧні вот уна садйын эм, школаясас логопедъясыс эмӧсь, да. Сэтчӧ обратитчыны. Поликлиникаясын тоже эмӧсь бесплатнӧй логопедъяс. Но, конечно, очередьыс ыджыдӧсь. Оз кӧ сэтчӧ артмы, да, то видлыны, может быть, кутшӧмкӧ упражнениеяс. Самый главный, вот дзолясянь, да, уже 3 арӧссянь кагад уже нин гӧгӧрвоӧ, тайӧ кӧ сохранный ребёнок, да, без нарушений. Позьӧ вӧчны разные гимнастикаяс, да, дыхание развивайтны, потому что уна звук миян на выдохе. Артикуляционный аппаратсӧ развивайтны тоже, быдпӧлӧс, даже видеороликъяс эмӧсь, включитны, да кагас вермас повторяйтны. Но шыяссӧ, именно шыяссӧ, кутшӧмкӧ кӧ кокньыджык шы, и кагас вермас тіян бӧрся воча вӧчны, позьӧ видлыны. А кутшӧмкӧ более сложнӧй, например, л, р, миян лыддьысьӧ, мый самӧй сэтшӧм сложнӧй звукъяс. Мунны специалист дорӧ. Да, оз кӧ тіян артмы, лучше мунны. Аттьӧ, Татьяна. Коркӧ бара на колӧ волыны студияӧ, сёрнитны водзӧ та йылысь, сы вӧсна мый зэв интереснӧй темаыс, да. Телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті логопед Татьяна Германкӧд. Бура коллявны шойччан лунъяс, став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.